Mae rhaid bod hi'n ei dyfodiaeth, mae rhaid bod hi'n ei eiriau y dwi'n ei ddefnyddio nad ydy pobl eraill neu rhai ardaloedd eraill ddim yn ei ddefnyddio, ond dwi'n ei meddwl ar hyn o bryd. Ond wedi bod yn darllediad dros mewn ffordd o'r hygian, mae'n anodd. Mae rhywun yn ymwybodol i fod yn siarad o gymaint o wahanol bobl mewn gymaint o wahanol ardaloedd. Dwi'n siŵr mod i wedi addasu rhywbeth ar ei iaith. Dwi'n hiwi ti, ond sicrhau fod pobl yn ei dall, achos mae un cyfle mae rhywun yn ei gael. Ac os di rhywun wrthi'n bregwytha ben bora, wel, mae eisiau gweud yn siŵr bod yn datrol os y hynny. Dos a neb yn wain fawr yn dweud tafodiaeth. Tofiaethau, tafodiaeth yn ysdiwan. Dyna eisiau tafodiaeth, ond fi os i'n byw yn hyn am 5 mlynedd ti gweld ynddo. Fi os i'n byw yn sydd yn am 5 mlynedd ac yn hynod falch bod fi wedi bod hefyd wedi gwir. Ac os dwi yn gwybod beth yw tra a shetin a phebrins. Ti'n gwybod beth yw phebrins? Na. Cwsferis. Ie.